Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel. Nah, oke teman-teman, kali ini start kita bebek tune up 130 cc yang akan berlangsung sebentar lagi. Jangan lupa subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya. November dan juga Minggu 6 November 2022 yang tadi ini merupakan suka bersama kita pada satu kesempatan dari Bapak Royal Open Indonesia BLC 2022 yang tentunya para pemirsa juga di mana kami sudah bersiap-siap tentunya baik dari yang di kelas bebek sama dengan
parah cuy. Sampai lepas gaspolnya cuy. Jatuh lagi cuy. Jatuh lagi cuy. Ini tikungannya bahaya ini. Oke teman-teman, sekian dulu video kita kali ini. Kita sambung lagi di video selanjutnya. Terima kasih yang sudah subscribe, dan yang belum subscribe silahkan subscribe dan nyalakan juga lonceng notifikasinya. Sampaikan jika teman-teman punya saran untuk channel ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.